Mesaîlî ve ma yeûlu minha ve qismetu't-terîketî. Ve qismetu't-terîketî. Eslê mesela wê li vê derê bêje bi eslê meselê ev e. Û yê ku ewl bibe wê wê jî bêjî. Ve qismetu't-terîketî wê behsa teqsîmê jî. Teqsîma wê çilo ê leva kirin. Mezê te dît duh wa jî me ev mesele ji wer got. Usûlê mesela heft in. Furûd şeş in. Usûlê mesela dibin heft. Lê ji wa usûlê yanî wê eslê meselê ne. Hinek ji wa ewl dikeve de û hinek jî ewl nake. Yê ewl dikeviyê de şeş ewl dikeviyê de û 24. Ev her sê ewl dikevê wa. Di va usûlê dî de ew ewl nakevê. Du du a, sê a, ez ji te bêjim çar a, ya şeşî dikeviyê de. Sumûn a. Sumûn nakevê. Heştê. Sumûn jî. إن كانت إن كانت الورثة عصبات وقت وارث همه عصبنا. قسم المال بالسوية ومال وتقسيم كريم وكهبدو إن تمحضوا ذكورا أو إناثا. أجر جو هم يعني ذو الفرد يعني يجو فرد جه وأنا هم مذكر يعني هم مؤنث. أنت تفهم كيف؟ أو مال الجورا وأنا ولا هكا مذكر بين حمي والوانا باكن هركي بارا. ووقت يجو حمي مؤنث بين بارا وتبي تمامي ميل ناك هوا. مثلا دو قيزن و دو بحرين مال بيه. قيزك بي وين بي مال بيه. نويا. حتى بودي هذا فهمي. وإن اجتمع الصنفان قدر كل ذكر أنثيين. أجا بيجي هر دو صنفانا. مذكر جهانا أو وارث يعني. وهر مذكر كي بدون مؤنث حسب. أو شو. وعدد رؤوس المقسوم عليهم أصل المسألة. بيجي أويقو تقسيم لسر واتيكرن. عدد الرؤوس وأنا أو دبي أصل مسألة. ده لاول. أصل أصل مسألة ده. ده. بينج لاول. أصل وأنا بينج. أصل مسألة أول. وقت بيجي أنتم حدث ذكور أو إناث. وقت مؤنث جيب المسألة. قيز المسألة قيز ما هي دو جيبي و ده قيز جيبي ثلثان جيبه. فارا أو. أو دبي أصل مسألة. وإن كان فيهم ذو فرد أو ذوا فردين متماثلان فالمسألة من مخرج ذلك الكسر. أجد دناب وارث هذا يعني دناب عصبات أو رجب العصبات ذو الفرد كايا دناب هذا ذو الفرد كا يدي عصبنا يعني دو ذو الفرد أما متماثلانها وقت يقول عينها قيز المسألة يعني نوع دو فرد بيكا ميتي هاي ومسألة ناوي ميتي جاي يعني قارشقة. عندي فالمسألة من مخرج ذلك الكسر. Eslê meselê ji mexrecê wê kesî ye. Mesela nusifa demek ki eslê wê du e. Wekî sul Kesir enî em bi nivî bikin sêde mana wê ew e mana kesirê. Em wê ededê bi nivî bikin yanî. Fam nekir. Min got mana kesirê ew kesir. Kesir? Erê. Divê eslê meselê ji derketina wê kesirê ye. Erê erê. Kesir. Kesir got em nivî bikin mana ew e. Na mesela du ez çar e werhasil mexrecê wê çi bê wê ji wê derê eslê meselê wê ew bî. مثلا الشرحي ده لأن الفروض الستة كسور مضافة لمعدود كسر. بيجي أوجي مضاف بال معدودة كبنا جو تشيا جو تركيا معدود جو تركيا فإن لم يكن في المسألة عصبة فالمسألة أيضا من مخرج ذلك الكسر مخرج كسر. مثلا ففي زوج وأخت شقيقة أو لأب. شرح جواز خوينم. ده زلامي ميتت بيركا زلامي وي هيا خوها كوي شقيق هيا يعني خواهاش بابي. ام ديسا أصلي مسألة شخصا جد الدعاء أصلي مسألة الدعاء شو معلم الزوج؟ نصف هي ده. بد كبير. آه. إيه. أم كان كون فمخرج النصف اثنان. والثلث مخرج الثلث يجي سيا مخرج الربع يجي شارة يا سدس يجي شاشة ومخرج الثمن يجي هشتة يعني وقت الثمن تهبي دمكي ومسألة هشبي يعني دوي مثلا زاروي زاروي ميتي هنا وجناوي هنا. زاروي ميتي دبنا وارث أبو عصبنا. هكا حمق لاوك به شو زادن عصبنا. وقت قيزو لاو هردنا أو قيجي براي خلد بن عصبة. أو أصل مسألة بهش. وأصل مسألة هشتا. أما يكي دنا زوجتي أو مالدي ما يدوي وأنا الخلفاء. وچند يعني رؤوسي چند بن ويقول لك بيلقى بال وإذا ركب فراودنا. لم وين ها مثال شيء يعني. نعم. إيه. أظن قد ضحك فردي متماثل. قصدي دور متماثل. يعني عيني هذا. يعني شو عيني هذا؟ وأنا قلت يعني مخرجي ولد بيجي. أريم يعني دس دس. يعني دون الصفن. هولو. هولو بلي. آه. يعني معناه هناك ممكن نيفي راسي هذا معناه أول كذا. نعم نعم. يعني مثلا ده حتى مثال نوي نكر ولو جبر أشتغل. آه. ومثال هذا أمي زانبي كي جانبي. آه. إيه. يجي وإن كان فردان مختلفا المخرج. أجا بيجي دفرد. ها بيجي هاد فرد مثلا. وقت سدوس سنة سدوسة كتاني بي ربعة كتاني بي ثلث ثلثة كتاني بي أو ذاتا بلية أو مخرجي أو يعني أصل مسألة أو. هجا بيجي دفرد مختلف. مخرجي واجي نياكا. فهمت كيف؟ آه. إيه. Muxtelif yani yek qelîl e yek kesîr e yani yek gelek e yek hindik e mesela. Êhe. Fe in tedaxele mexrecahuma fasl meseleti ekserhuma ke sudusin ve sulusin. Mesela sudus em ê bi diya diya meyîtiya. Sudus jê re. Û sulus jî digihê kê Hêdiyê te got teeduda ixwata me got nebe. Me got te got teeduda ixwata nebe. Erê. Behra dê sê za. Sudus e. Û got hebe sudus e. Ne malo got sê za. Teeduda ixwata. Neka niha vê ew bibe wê niha ji meseleyê ê fêhm Ha. Du ferdê ku em mexrecê wan ne yekin. Fe in tedaxela mexrecahuma fe esul meseleti ekseruhuma. Mesela di mîsalê de sudus heye û sulus heye. Nexwe sudus şeşa de dikeve. Erê şeşe. Sulus jî selasetê ye. Nexwe selaset dikeve bin şeşa de. Wilo çê Ha, ha bêje mexrecê wan e eslê meselê ekserê wa ye. Ya ekser tu eslê meselê şeş. Ha. Ve in tewafaqa newe. Eger bêje muwafiqê hebin. Duribe wefqu ehadihima fil axir. Tu wefqa yekê li temamê ya dî. Muwafiq ew got nîvî nîvî dû sê. Ha weke çar û şeş. Çar dibê do do, şeş dibê sê sê, simûn dibê çar çar ew wilo belê sê. Wê çaxê mesela em ê bê wexta ku her du weke hev du bin em ê nîvê yekê li yekê xin. Em ê mesela ku sudusek hebe Erê. û rubuek hebe. Erê. Em ê bê du cara şeş. Ebê şeş û çar çi hebin? Hatê wilo lê mêjîne. Orta muwafiqê hebin. Muwafiqê bi çi ne? Muwafiqê bi nisf in. Bi nisf e. Ha. Nîvê wê jî heye? Nîvê wê jî heye. Ha. Nexwe me nîvê yekê nîvê yekê. Ha. Her du jî de ji xwe ew nîvê siya jî çar axin wê wê nîvê şeşa jî em çar axin wê bê 12. Erê. Û em nîvê çara jî şeşa xin. Dîsa dê bo. Ha belê tê de. Tamam. إيه ما قلت شو انت وافقت ضرب وفق احدهما في الاخر والحاصل اصل المساله كالسدس والثمن إيه نويا إيه فالأصل 24. آه معلومة السدس الششايا ها أصلي الششة سدس أصلي وثمن جي أصلي هشتا آه فالأصل هنجي 24. هنجي أصلي مسألة بچه؟ آه يعني أم نيبي ششاجي هشتا خنو 24. أري وأم نيبي هشتاجي ششاخة بسيري 24. بيجي وإن تباين أجر بيجي هر دو مباين يعني بتشكي ده ناقنا ضد هذا. آه ضد هذا. ضرب كل في كل. آه. كل في كل. تي كل يكل كل اليادي. آه. أولاد هير حتى. آه. آه. والحاصل الأصل. آه. حاصل وبوشي أو أتباع أصل مسألة. شو دركت ميداني أو أصل مسألة أو بلد. وكثلث رباعي. ثلث رباع دتشدد هنا. ناقي ناقي يا ثلث يعني ثلثاوي هيا ربع نين جرا ويا ربع بيجي ترسوية. هنجي أما بيجي ثلث رباعي أصي سي وچارلو تي يكل اليادي چار مشكل سي جارا چار و چار جارا سي آه چار جارا سي هذا 12 فالأصل 12 حتى بر هات فهمي فالأصول سبعة أصول بيجوي نوكا وزتا مسألة جمر بيجي أصول بخا شش أصول تمام كده آه أصول قلت حفظ فالأصول سبعة. آه سبعة نعم. فال. Fel usul sebatun. Di du, sê, çar, şeş, heşt, 12 û 24. Û 20. Ha 24 belê seyda. 24. Ha ev dibine çend? Ev usul bana. Bûne heft. Me digot usul dibine heft ama yê got şeş me got. Ya? Ewl kebi wada ewl. Na ewl dici ew qonu ke diye ya. Seyda got usul heft ê ewl kebi wada seyda got sê. Na أبجد أنا مثلا أصول وقت الميزنة مثلا بي هشتو مگو هشتو چه شش هشتو شش مگو چی هبن؟ موافقه هبن. موافقه بچنا؟ إيه بالنسبة. نصفن. نيفي يكي نيفي يكي يكي خا؟ بو بيسو؟ بو بيسو تمام. فالأصول سبعة اثنان ثلاثة أربعة ستة ثمانية 12 و24 أصول أبن. تمام سيدا؟ أم جور درباز بن. والذي يعول منها بججبانا يقو عود كبيوانا. معنى عولي حقي واناك هي هم. أم عولي تخنج بو خدر قو هركي پارا وبنيو. آه. والذي يعول منها الستة يكجوا يقو عول كبير الشش وقت أصلي مثلا الشش بي عول كبير ده. إلى سبعة. عولي حفتيد بي. وك الزوج أختينا. الزوج تشد هي زوجي. النيف هي. وأختين؟ أو ثلثان كينوا. النبي ند دوا. نصبش دوايا. النبي شفشار سيازة. أو زدام سيش خورا قل وبحرا وهاجي بيت شرط بحد يعني شش تراوى هناك يمنع عولي خيلة. أريد. تمام سيدة. وكالزوج أختينا. هم أبي نقرأ عودي مع عولي شنديكن. بس هيك مرتي لك زلامي هي. أري. أري. أبا إذا ما اللي بي دار زلامي وشش. شاشة. مارسي. أري. وآ أختينا جي سلوسانا. إيه؟ أختينا. أو جي سلوسانا. إيه سلوسان. كيت شار. كيت شاشات كيت شار معلومة. تيري هناك. شاش تيري هناك. إذا ما عولي خنيدة. هذه ما عولي. بلى سيدة. ابن حفظة. هذه. وبرا حفظة شار إخوها. هذه. أب بد مع عولي حفتيكر. بلى سيدة. جبوكو باري وابقيا. بلى. وإلى ثمانية. ويجي دمك شش بشي هشتاجي. الشاشات تكاري عولي هشتاجي. بلى سيدة. يعني تشيد بي. كهم وكزوج أختينا وأم. يا أميش. أبي نقول أوي عولي هالشبي جبو خاطري أمي دا باراوي بيجي. بحراوي أو سدوسة سيدا. سدوسة. بيجي وقت يقول عول كبير دا باراوي كيم بيجي. يعني بعولي. كيف لا كرد. يعني عولي. حموها كيم بيجي. بلي. جو حموها كيم. ولا تسعة. شيء سيدا با نخوا با أبو هشتا. يكمل إسلامي هي وجاوي هي ودخل هي هي. نور يا زلمة. قلت يا هشتا أنا بس هشتا تقول. وقتاقو أم زوج أختين. وقتاقو أم شاشات بن هشتا. وقتاقو أم شاشات. أري. عولي هشتا. أري. زوج أختين. أب عولي أصلي مسألة شو؟ شاشة سيدة. تقول أختين ثلثان جريا. بلي. نويا. بلي. ويا زوجي؟ نصفه. النصف. إذا تاقو ديجي بار هذه يقول لك لا يجمع شيء. إيه؟ تاقو أم جتير هذه أم. وأم ها. كهم وأم. Hum kî ne got zewc û uxteyn ne zilam. Zewc û uxteyn in. Û um jî heye. Feyuzadu aleyha sehmun wahid. Em ê sehmeke dî jî lê zêde. Lil ummi feteulu bi mislî sulusiha. Ewla wê bi mislê sulusa wê ye. Ma sulusa şeş du du. Sulusa wê. Ew çû. Û ewlî niha jî divê ke hum we exin lî ummi. Zilamê wê heye û du xweyê wê heye û dê heye û birakî dê jî heye. Erê. Erê. Belê. Zewc û uxteyn û um û exin lî um. Ha ev. Ê. Demek ki axê umê ji wir jî sudus heye tê de. Ya? Axê ji umê. He. Ew ji behrayê sudus e demek ki. Em ê wî jî avê ji serê bê neh. Erê. Axê li um malum sudus gihê de. Belê. Ve ila eşeretin. Û ewlî dehê jî. Ji kehum û axer li um. Ev hemû hebin ji yekî dî jî. Erê. Demek ki deh bira ji umê hebin. Belê. Û sudusek wê jî ji bo re deh. Û yê birakî yê yê umê jî heye. Du bira hene. Bir li axir û Ne yekî dî jî heye. A yekî dî jî bû du. Yani berî yek hebû yekî dî jî bû du. Demek ki bu aslê meselê ez olan şeşa bê Erê. û ew li bikevî heta deha jî diçê. Heta deha diçê. Yani ewla şeşê Ewlê heftê dibe, ewlê heştê dibe, ewlê nehê dibe, ewlê dehê. 12 jî îla selasete eşera. Îla xemsete eşera ne we? Wel erba'te wel işrûn jî. Ev her sê ewd keb yani sê şikila ewd kebî. Tamam. Belê. والاثنى عشر إلى 13. Mesela burada ewlî sêzdeha dibî. Zewcetin ve ummin uxteynî. Zewcet çi jê re? Zewcet rubu jê re. Ruba. Û ya ummê çi jê re ye? Ew jî sudusa. Sudusa. Belê. Aha. Û uxteyn? Uxteyn jî sulusan in. Sulusan in. Aha. Ez dibêje eslê meselê çêke? Eslê meselê ji 12 heye seyda. Çima 12 ne? Bahsa 12 seyda. Ez zanê yani çima 12 gerek imro eslê wazan. Mesela uxteyn me got çi jê re ye? Sulusan. Sulusan e. Û ya umê çi ye? Sudusa. Sudusa. Belê. Aha. Ma sisê sulusan ne ji selasetî ye? Belê. Ma ne daxilî bin şeşî ye? Belê. Û ya zewcetê? Ew rubu'a. Rubu'a. Ez vir de rubu'a. Rubu û sudus çi hebin? Muwafiqê hebin. Muwafiqê bin nusuf in. Belê. Nîvê yekê yekê xwe. Du cara şeş va 12. Tamam. Belê. Ê Bêje 12 em rubu'ê me da pîreka wî. Meyzine wextê ku bêje parê wa kêm ma. Ha, wê kêm mêrê sêde demek ya. Çi qa araştırma kirine? Mesela 12 ewlê sêzdehê dibê. Belê. Û ewlê pazdehê dibê û ewlê hevdehê dibê. Zêde ewl nakeve zêde. Ew hate fêmê. Belê. Aha. Me got çi? Me got îla selase eşera. Îla xemsete eşera naye. Û we seb'ete eşera. Belê. Ewlê wê jî. Kehum ve axeru li ummet. Ev misalî wa me metin şerhê de dibêjî. Ne giran e yani hûn karin bêdî ew kin. Belê. Wel erba'atu wel işrûna bêje ne ew jî ededeke aslekî meselê ye. Ew jî aslekî belê. Aslekî meselê ye. İlâ sebetin ve işrîna ew sada ewlek dikevî de. Ewla wê ji bîst û çara diçe bîst û hefta. Zêde nakevî de. Kebinteyni ve ebeweyni ve zewcet. Çi ciware ye? Belê. Bintên Sulusan e Seyda. Em bintên Sulusan e. Belê. Û Ebeweyn? Ebeweyn. Her du jî Sulus. Belê Seyda. Ma her du ne ew in Seyda. Yani kamê çaw ê çaw bê 24 Seyda. Ê ne wê wê çi bê. Sulusan û sudus û û sumun. A pîrekê jî sumun a pîrekê. Sumun a. Û ya bintayn Sulusan a. Ew ew sulusan e. Erê. Û ya ebeweyn a. A ebeweyn a sudus e Seyda. Sudus a. Êne her du êne xwe ew bûne muwafiqî hev. A ew muwafiqî bi nusuf in. A. Em ê em ê çara li şeşa xin. Ne ne de ya ebeweyn a sudus e. Û ya binteyn a sulusan ew daxilî bin şeşayê bû. Erê. Bêje ma şeş û heşt. Erê sê wexta ku behra ebeweyna sudus bê zolan û a zewcê de jî sumûn bê em ê nîvê heşta şeşa xin. Yani bê çara li şeşa xin vebû 24. Ah tamam. İyi têra wan nake demek istedin o zaman. İşte 24 demek ki nayê leva kirin. Nayê leva kirin. Erê. Yani kêm dimîne. İşte kasê da wê ji me re çekî baş e zola. Em bêjin 24 in. Erê. Ji 24 e em ê em ê bêjin ki. Bide binteyna. Di behra me binde binteyna. Di behrê 24 e çi xas e? 16 ne. Di behrê. 24 24 bikine sê behrê. 16 16. Etkê 16. Belê ma heşt. Erê. Û sudusayê çi xas e 24 e? Altı de bir. Sudusa Çar. Çar. Bu bîst. Erê. Û zewcet jî me got behra wê Sumina. Heştê sê sê. Sê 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 heşt. Sê dikê. Sê. Erê. Erê. Ka bêje timam jê derdikevê û ew dibê. Gerek der nekeve ya. Xwe der nakeve ya. Gerek gerek 24 derbas kir. Bu bir sefer sê. He bu saat. Belê. Tamam. 16 û çar bu bîst. Erê. Belê. Bu sê o bu çıkar. He tamam. Ê ebewîna du sudusin. Ma yek yek tenê ji wara sêde. Ê ebewîna. Daha çar. Belê. Ne du sudus. Du sudus tamam. Erê. Ê rast ew 23 û Çarê ebu wê mekî necmar bu sefer. Ebu 27 tamam seyda. Erê. أبجل تدين ما جو وإذا تماثل العددان فذاك. ده عددين عيني دونه أو دو سدس. إما دو سدس تهرد كا مشي هفدو كاري ولو جيبكي. أما نحو جي. بلي. از هر دو كاتو يكي حسيب. يعني يكي أو كي. وإن اختلفا أقبجا عددان مخالفا يعني نيك نعين أو وفني الأكثر بالأقل يا أكثر بأقل خلاص بي دو جارة زيدتين خلاص بي تشك جبر نامين يعني مو دو جارة أب تشوك جي درخي وخلاص بي يعني تكسر ناك بي كذا بلي أو تكو تك متداخل تمام بلي سيدي. كثلاثة مع ستة مثلا سسي وشش مع شش يا أكثر بلي وثلاثة يا أقل. السيابة بيجي السيابة بيجي شش خلاص بي. تشتك جبر واحد مني. نا. أبو شيء. أبو متداخل. أبو متداخل. يعني سي ونه. دجا أم سجل سيابة بيجي. لا خلاص. أو جيبوا تداخل. وإن لم يثنهما إلا عدد ثالث. أو عدد هبدو خلاص ناقل وقت قلت جبا بيجي كسرت كبيرة. عددك دي وهردوك خلاص كي. عددك غير عددي. بلي. عددك دي وخلاص. غير هي متداخل. غير هي متداخل يكي دي. Hindî fe mutewafîqan. Belê. Ew jî bî cuzî. Mesela çar û şeş. Tu çara va bijî li wê dî kesir kevî di dû dibin. Belê. Tu bijî em ê di vir de di çar û şeş muwafiqê bin sifir. Yanî nîvê şeşa jî heye û nîvê çara jî heye. Belê. Tewafqa we ev e ha. Te vê nekir? Belê Seyda. Em derbas bin ha te te we nejdî bû belê. Erê ev tam çikî çênebû Seyda. Ya Wê lem nifnihîma. Em ne mîsala ku eweka erbaat û sidedê derbas dibe îde wê dî fêhm bikin hûka hera. Belê. Ve in lem yufnihima illa adedun salisun adedekî salis wê herdoka xelas dike. Belê. Ev fe mutewafîqaynî bi cuz'îhî. Ew dimine mutafiqê bi cuz'ê bi cuz'ê wî ededî yanî. Belê. Weke erbaatun sittet. He erbaatun sittet bi nisfî. Erê. Yanî ku em vana bikin nîvenîv. Ne wilo Seyda? Em çar û şeşa bikin nîv. Sittetê babê jî kesr dikevî de. Yanî tê çara avê jî dimîne du. Belê. Ê ma ka xilas bû? Erê. Ne gerek wextê gerek eqel ekserî bavê jî û tiştek ji ber nemîne. Ê te çar avêt ma li wê dê du dimîne. Ez dam nabe çar û şeş em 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 çar û şeş em nîvêya bavêjin. Wilo dibêjî. Ne tê eqelê jî avê jî. Yanî ji bo xwe dizanibê ka muwafiqa mumasilên çi ne di jev naz bikê ha. Belê Seyda. Wela ev li rehet e yanî wa. Wextê misilê hebin du nisuf in. Erê ew em muwafiqa. Ew em ew em misilê hebin. Tu yekê jî girî. Erê. Tu du nisufa hesêb yanî mesela du sudus in. Ma tê bêjî ew sudusek ew sudus em ê li hevdu çar çarmîç kin. Wilo çê dibêjî ema mesele dirêj dibe. Belê. Em ê du sudus in em ê sudusekê hesêb kin. Ji bo ku mîsal dirêj nebe. Belê. Ne te şerhê dimeyî ê de şeş û. Ez wan dibêjî zolam. Demekî ez zolam weke çar û şeş em a bikirin nîvî. Muwafiqê bin suf in. Muwafiqê ne ez wan ev vir de tarîfa wa dike. Mesela dibê tarîfa mutedaxilî çi ya? Tarîfa mutewafiqî çi ya? Ev tarîfê ji me re dibêjî. Tarîfayê ev e. Erê. Muwafiq ew her du eded di tişkî de digihine hev. Xwarê ez wan wer gotiye. Mesela gotiya wek ke erbaetun we sitetin. Ê temam. Erê li'ennehu me yufnihima el-isnani. Di du her dik wa. Ededê salis demek isnani ye ha. Ya. Ededê salis. Tabii ededê ededê salis her du ka. Yani mutabikî du xilas bû. Ê salis ê salis de sekir îmam. Ê salis ew e ha. Ew do ye demek ya. Ededekî dî ji xeyrî her du. Yekî dî wa xilas kir. Ew do ye yanî. Yanî tu bikê di du, tu bikê du parça wê xilas bî ha. Di vir de di vir de wilo ye ha. Di muwafiqê de ha. وإن اختلف وفني الأكثر بالأقل مرتين فأكثر فمتداخلان. كثلاثة مع ستة. أو تسعة. أو متداخل ها تعين بلا سيدا. ها أبو معلومة السوسي ما نداخل بن ششايا. بله. أم دو جراجي باب شش خلاص. يا نهب مثلا أو شي داخل. بله. وإن لم يفنهما إلا عدد سالم جوانا يك يكي خلاص ناكي. عددك دي هرتك خلاص كي. أو دبجنا موافق. متوافقان. بجزئه. بجزئه وي عدد مثلا بيج دو نيفي شارع أو جزئه خلاص كي. بجزئه بجزئه وي عددي ثالث. بله سيدا. كأربعة وستة. بالنصف. بيجي أربعة وستة ما بند ده عدد. يعني أمرها بالبالا بكن نيفي نيفي. بيجي نص یک دی هرد که خلاص کی و دو دو. بله سيدا. دو دو ششاج خلاص کی و چهارج خلاص. بله سيدا. هذا فعل مزولان بله. وإن لم يفنهما إلا واحد. یەکە عەدەدەکی دیش غەری یەکێ. یەکێ خەلاس بێ. بەلێ. ئەو هەرگی نا ئەو نایە گوتن ئەو بوو تەبایون. كثلاث وأربعة. ئەرێ. ثلاثة و أربعة. عەدەدێکی گو هەردکە خلاص کی هەنە. یەک هەیە. یەکە تەنێ ئەو خارجە. ئەمە گو وەختی گو عەدەدێکی عەدەدی سالس گەرەکە عددك ثالث وإن لم ينفنيهما إلا عدد ثالث فمتوافقان بجزئه كأربعة وستة بالنصف وإن لم يفنهما إلا واحدون إلا واحد وخلاص بكي هنجي تباين. بلى. أدبي تباين. بلى سيدي. ها قالك يكو يكو مواريث والله. اجي يكو يكو ام بيك مدر خش دو مدر خش سي او يقولوا خلاص. خلاص. يا دو دو در خلاص نابي. يكو يكو قال مواريث. شو تكسا يا. ولا بيجي زورا. يعني يك يكو خلاص كي. شوف شوف يعني بعددا ازولا بالزوجيه خلاص نابي بفردي خلاص يعني. فردي؟ يعني يكو يكو زورا. مثلا سي ولا بيجي زورا مثلا ام بيجي سي يك وإن لم يفنهما إلا واحد بواحد خلاص. أري. باثنين بثلاثة وخلاص ما بي. بلى سيدي. يعني جو هردك خلاص بكي. بلى. سادة تقالي يكي بابج يكي بابج هردوش خلاص. بلى. هنجا أو نبو موبايل. مثلا بيجي أظن أم ثلاثة وأربعة أم ثلاثة أربعة دخل. قال يك ليش ده كبير؟ نا أو دورتا تباينة. تباينة. أري. أما تكاري يكي بابجو يكي بابجو يكي بابجو أبا استخلاص نبو. بلى. دياديجي تابجي تشارجي بس. أبوي يكي هردوش خلاص بي. بلى. هما أبناء نما تبانا. قالك نا واحد بي. أو يقول هردك خلاص كده قالك نا واحد بي. بلى. أصلا أملاك الثلاثة ندي بالأربعة يا زلمة. يعني الثلاثة شو أربعة خلاص كي بيكي خلاص كي. يك هرد كاجي خلاص كي. أري أما الثلاثة جي بابيجي وما يكدي بابيجي ولو يا. لا ولو لا. يا عددك يك يك. بلى. أم نفسيا وأبادي شارع. بلى سيدا. أب سيسي وأب شار بتش خلاص بكن. تبى سيا بابيجي أب سي شيء يكزميني. يك أري. أما بيكيد كاري هرد كاجي خلاص كي. تو یکی آبیجی جوج یکی تابیجی یکی دی تابیجی او یکی جیتا یکی جی تابیجی او جی تابیجی بده یک دبنی فضله. ها ابو تباين. بله. نظن أبدا تباينات ما بين ثلاثة وأربعة بيجي لو زلمة. أريه قوية. يعني عددك قلنا نبع عددي واحدي خلاص هردو خلاص نعم. هردو آن يك زلمة. هردو جي. بله. بواحد هردك خلاص كده. بله. أما أو لما تبع. بله. تمام سيد. يعني بله. أو بو تباين دوبا. بله. ثلاثة وأربعة. عددك يقول هردك خلاص كي تشهى. واحدة سيدة. يا؟ واحد. واحدة. حبت الشش. حبت الشش؟ أبا سيجدة. يا؟ نقول تبدأ هردو. هردو جي خلاص ببي. ويبي كي خلاص بي. دي سبي كي خلاص. مثلا يعني سيدة بيجي أما بكرة سر هذا سيدة. يا؟ أما أقوله بكرة سر هذا ده. لا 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 مثلا عدد دمك حبت الشش مباين. أري. شو قلنا نب واحد بخلاص من هردو. أظن مثلا الشش نحوجي واحد الشش ثاني احتياجات واحد تاني مو قاعد دو الشش آبيت أو خلاص نبي حبس خلاص نبي. هي يكلوي هيا. يعني عددك حبته وعددك ششة. بلي. دو أرتا شش وحبته ده هيا. يك هيا بلي. نقو يك هيا. يعني بجنا مباينها. أري. شو ما مباينها؟ شو وقتی ششا خلاص کی و هفته خلاص کی. Bi yekê dikarî wa xilas kî. Erê. Ma niha di du bin tu du eba bêjî du eba bêjî du eba bêjî. Ev şeş xilas nabê. Belê. Ma heft xilas bû. No, xilas nebû. Anca wate got tu yekê bavêjî her carekê yek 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 her du jî xilas dibin. Belê. Ew ew ne mu'teber ew bû bûne mubayîne. Bûne mubayîn belê seyda. Got ne bi wahidê bê her du xilas nabe. Belê seyda. Yanî her du got bikire ser her du de seyda. Ew bûne ne muwafiqê hev. Erê. Yani eva got bê her du zora ez wê ez wê disekinim. Mesela ana çar ne hewcî ne bi yekê jî xilas bî. Ev karin bê do û do eva xilas bû. Ew pênc bê vêce ededek pênc e û yek jî çar e. Ha jî wexta got em em toplamiş kin. Na na wilo misal e lo. Pênc û çar bûne mubayîn. Erê. Wan ededê mubayîn in. Belê seyda. Yanî te tu bi ededekî te te tu bi yek çara jî xilas dikî û yek pênca jî xilas dikî. Belê seyda. Bi yekê her du xilas dibin. Belê. Ev ne nayê gotin muwafeqe ev ne muwafeqet e. Belê seyda. Ev mubayenet. Mubaye belê seyda. Mesela çar û du em bi çi zanîn ku yanî muwafiq in? Çunkî nisfê herkê nisfê wa heye seyda. E? Min got herkê nisfê wa heye çunkî. Nisfê wa heye. Erê. Ha. Û dikarî wê jî bêjî mesela ededê ne wahid di du a bavêje di du a bavêje çar xilas bibe. Du a di jî bavêje şeş xilas bibe. Yanî ne wahid wa xilas kir. Erê. Ne ez jî ez ez dêva çar jî çar jî wilo ya. Erê. Yanî wahid çarê jî xilas nake. Bi gotê weke siya û çara. Sê û çar. Erê gotê vana mubayînê hebin. Wahid her dika jî xilas kir. Hema me got îtîbar bi wahidî nîne. Erê. Wahid temamê ededa xilas. Erê hemû xilas. Erê me were ber mesele wahid hemû xilas kir rast e. Belê seyda hat fehmê zaman belê. İdi vel mutedakhilani mutafiqani. Ew mutedaxil bêje Ha. ew ku di tişkî de digihine hev. Erê. Weke çar û Gotiye weke siya û şeşa zor e. Weke sê û şeş. Erê. Weke sê û şeş. Te eqelî avê jî qurba. Ez ev divê a mutedaxil û mutafiq yanî weke bi em bêjin mutedaxil çê de ku mutafiq jî bê. Yani ededa mutedaxil em karin jê bêjin mutafiq jî. Ne wilo dibêje to re? Na wextê gerek terîmê wa baş qana. Erê. Çikê wa baş qana. Ez ev nakê weke umûm û xusûsa a mutleqe dibêjî. Ya? Min got ku umûm û xusûsê kiriya. Gotê çi qas ê ku mutedaxil bê mutafiq e. Ema çi qas yekî ku mutafiq bê ne mutedaxil e. Wela eks e. Na wilo tê ye. Erê. Acê ye. Belê seyda. Îcar xwar gotiye mesela gotiye kesera sit û sitetin. Erê. Eva ev her du çi ne? Ev mutedaxil in. Çunkî em du cara şiya şeşa vabêjin wê xilas bê. Û mutafiqê bi sulusê ne jî. Ew muwafiqê bi sulusê ne. Çunkî sulusa siya jî şê dibê, sulusa şeşa jî şê dibê. Sulusa wê jî heye, sulusa wê jî heye. Ema wela eksa. Eksa wê nî. Ema çiqasê ku mutafiq ne mutedaxil e. Belê Ozan. Cezakumullahu xeyren kesîra. Ew der jî xilas bû? Xilas belê Ozan. Î demê hebkî sekin bila sêde hebkî îstirahet bikê.